Mga motorista tiene violasyon ya cogía mga personajes del Highway Patrol Group y Land Transportation Office durante el Oplan Lambat bitag sasakyan. Mas sa mga detalles na report ni partner Jonathan Alon. Doon mga motorista ay man issue ticket dahil mga enforcer durante ang Oplan Lambat bitag sasakyan del PNP Highway Patrol y Land Transportation Office na Divisoria Highway este Lunes aga. Para asigura hindi pwede disbiya el mga motorista at yan violasyon, LHPG ay dividida na dos grupo, uno na checkpoint del Divisoria Police y el otro na entrada del sitio Lumiyap donde mucho del mga motorista tapasa para ibita pasan a checkpoint. No hay también escapo en los demás mga vehículo, takore para na este parte del ciudad o para pueblo, kay dos también grupo del mga LTO enforcer. El yaman puesto abajo overpass, emprentero del Integrated Bus Terminal. Asigun kunal team leader del HPG, Police Major Mervyn Claret, el Oplan Lambat bitag sasakyan, on one-time big-time operation kaya takundusi nationwide. Ito ay yung lahat ng violation ng sasakyan ay huhulihin namin. Oo, lahat ng violation. Anong karamihan ng mga violation na huhulihin? Mostly sa motorcycle, yung mga unprescribed helmet. Pati yung mga violation ng health protocol. Yung mga expired na registration. At saka yung mga may duda sa papel, yung mga spurious document, kasama yun, hinuhuli namin. Namonton del mga yapodekwi, tamira si Major Claret que mucho pa siyempre del mga motorista. Hindi tapo de sigi con el ley de tráfico, como el ang al de con todo común violation, defective accessories, no hay pito, hindi taad del stoplight, signal light, y otros pa. Kaya marami kaming nahuhuli. Para ma-educate yung mga driver, kaya kasama na yan sa enforcement, no? Ang education. Por eso, aviso di Major Claret con todo el motorista, chequea el mga vehículo antes sale na casa para ibita atraso na kamino. Sa mga driver, kailangan kumpleto sila, no? Lahat. Kung sila ay magmamaneo, magbibiyahe sa kalsada natin para hindi mabala, hindi mahuli. Jonathan Alon, Imbidya Mo, Solid.